Nyambi sepeda, ayo. Loh, jhâreng cè' lessona nyambi sepeda. Lah, la jhâlân la bhâi la. Keburu la. Adâ' kon bahas emma' kon. Bâdâ mèna'-kèna', yâ, sapora, bro, kore. Telepon apa, yo? Oh, ya, aku, bro, bro. Telepon deh. Halo. Halo. Ta' dâ' apa? Apa ya? Ta' dâ', ah. Iyâ, tadi aku kemarin, ah. Nah, kan aku aja tadi. Wah, ada lagi. Mara dâ', nah. Mara telepon, nah, kenapa? Udah dâ' lagi. Oh, iya, iya, oke, oke, oke. Iya, iya. Oh, apa nih? Di, pada guntingan chat. Iyalah, dâ' ya. Iya, iya, oke, oke. Iyalah. Bâdâ ada apa? Omong dâ' kanyan to, benar, benar, so. Pa. Pa. Maju, entar kono mesti. Rasa bor maju. Iya, iya, iya. Maju, enggak lah, entar besar. Rasa bor. Udah mau corona sih, ah, gitu. Semma' rowa kon matemor. Walah. Udah. Kamsa. Iyâ. Nah, ya, toju'. Iya, iya, ada. Ya, hari saja. Iya, iya, iya. Cè' abit, kan? Udah kepentingan, Ibu, kok. Mau ninda, Fadi? Iya. Oh, anjing, kon kepentingan, kan? Kayak konin ada, ya? Iya. Iya, iya. Tak nyaman gitu, ya. Dum, jujur sih, nyaman. Iya. Nyaman, nyaman sekali. Kapan? Jenuh, nyaman. Bener, soalnya mau nyari jajan. Dua-dua. Iya, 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 iya. Jenuh. Ya, coba, coba. Aku nyaman. Nyaman nih. Iya. Main coba dah. Nyaman. Iya, bari kok. Iya. Nah, nyaman dong, kon. Betes. Iya, iya, nyaman. Coba dah. Oh. Nyaman. Kerja bagus. Cara nyaman gitu, kan. Oh, salah saya yang di ulu. Oh, kan udah saya nggak ada. Udah, udah ada ya, mana berdiri, berdiri. Oh, iya. Iya, nyaman, nyaman, ya. Nyaman, Ji? Iya. Ayo. Iya, iya. Mapan ki level iya. Biasa jajan ngopi di kakak. Iya. Mantap, Ben. Iki burun riben, Bas. Ngakan jajan sè nyaman, mon. Iya. Mekah, ya. Ya. Ah. Ya, bâdâ tè. Jo, tandhâ tè, Jo. Ta' nyaman, nyaman aèng, gitu. Amiku, ya? Iya. Bân, Pak, nginum, ya, Pak? Iya, sini lah. Ayo, mon benda kayak apa? Mon kondi terus, tengah, Bân. Ih, wah, Bân, sedih, man, nyaman aja. Oh, masih ada siapa? Maju bener. Iya, yang kejajan. Ah, emang. Coba deh, Bun, Pak. Iya, deh, deh, deh. Coba deh, dulu, mana? Oh, itu boleh. Dulu, Bun, Pak. Hukuman nyaman, tuh, Pak. Lo, bener, Bun? Iya, Bang. Tadâna, Bos. Rèko bâdâ korupsi. Bânnya' la marè. Bisa apaan, Bos? Èsso kok marèna. Yâ, bina kana. Oh, iyâ la, dâ' la biko. Gila. Bâdâ, yâ, Pak? Bâdâ, Jan. Maju, Pak. Ayo. Ayo, Kak. Ini kena taruh namu ini, Kak. Ada, ada, ada. Iya. Iya. Wah, durian ini kertas. Ayo, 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 ayo. Tunggu, Dok. Ini Irman. Oh, iya, Bang. Ayo, ntar namanya. Nyaman. Iya, mau nyakan aja. Iya, iya. Entar kon Sodik, maju tano, Roman. Entar kon Sodik. Ta' sapora. Oh iya, iya, Rob. Oh, sapora. Iya, padâ, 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 padâ. Maju. Entar kon Sodik. Iya. Jajan, maju. Nyaman, bisa. Nyaman, bisa. Nyaman. Bagus. Iya. Maju, Kak. Maju. Di rumah ya, di situ, cuy. Maju. Ayo, ayo lah. Ayo, ayo, ayo. Gua anjat. Mau bertamu ya, Gur. Dik, Dik. Woi. Benar masuk. Aduh, bro, kedem. Jajan sih nyaman. Main anak lebu kadal, minta minum ini. Sepuluh menit. Tidak banyak. Iya. Apa? Iya. Iya. 10 menit. 10 menit. Pagar deh, iya, gerak. 10 menit. Gerak, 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 gerak. Nang mau ya. Ya, gerak, ini gerak, ini gerak. Bener. Oh my God! Biru. Jago boy sè biru. Cok. Kan panjenengan hari. Cok, cok, nyaman sih, Bang, ini. Oh, iya, Bang, gila. Kok sih? Iya, iya. Iya lah, kemarin tadi Tante Nurin, kalau kemarin mulai. Iya, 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 iya. Iya, apa anak-anak kita itu tinggal. Pabukka' deh, Ro. Dulu lah buka. Pabukka' deh, iya. Sadus todus. Anggep lah, Ro, nanti. Anu, mobil. Betul, betul, Kak. Iya. Iya. Cia, apa nera? Njo lagi ngene ngadut, Jun. Anjay. Njo dadi njo, Jun, apa ngana? Ya, boleh. Atau sing HP, deh. Mapan, boleh. Mabuk, anjir. Nah, so, jadi nah, terkenal bos-bos. Anjir, ya, tiger, oh. Mentelasan pada bete jajannya, kama. Minyak. Iruwa. Wah, kata mana? Tun! Benar, ah? Oi, apa, Dik? Arè kok kira suruh anu ya, suruh antar ke Mbah? Ya, nang kenapa den Nafi? Lah, semua orang kayaknya. Cie. Kon entar lagi mari mon sempet, mon ta' sempet ya enjâ'. Tina lesa kadâ' wala ya. Siap, pas kakan lah kena. Mungkin ta' sumi. Ya, kadâ' rowan. Pulang, pulang, kadâ'. Iya, iya, iya. Iya, iya. Kakan lho. Iya, iya. Kakan. Ya, aku nih kakan mana? Kira suruh rokok. Iya, iya. Iya, iya. Iya. Di sini gua malah jadi tinggal. Apa sih kakan ini? Entar rokokan, beda. Ulang, nasi lain, nasi lain. Mari ambil ya. Bukan ya. Iya, kan, nasi lain. Mungkin betul. Iya, bocah. Anu HP ini ngerti. Wah, jadi nyaman tuh, tuh. Bayar jadi. Ini udah sekali. Khusus kita tuh. Bayar enak. Ini ya, kok kerupuk lah. Iya. Iya. Arapa iki, Jeng, sing diomongin? Yo. Aduh, udah, udah. Iya. Anu, tenang, nah, mari kami lebih nak-anak. Iya. Bukan. Maju, Pak. Maju, ben cepot, ben cepot nih, kok jadi. Iya, sesuai persetujuan dia. Oke. Maju, maju, maju. Iya, maju kamu nih, iya, baju, baju. Maju, ya, Bunda, udah. Iya. Mau nih, tenang, nah, mari, nah, anak ngalak, luang, mari. Maju, kamu, maju. Bu, berapa lagi? Iya. Coba nih, Ben. Berapa lagi, Rok? Maju ke dulu ya, ini, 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 ini. Wah, berapa, nah, nah, Rok? Kenapa, kenapa? Kenapa, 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 kenapa? Boh, jajan la ilang, kurang ajar. Ini dulu, kenapa, kenapa? Tahu, kok bisa minta uang, loh. Payah, nah, kenapa? Woi, woi, woi. Apa? Buh, demak, anak-anak. Enjâ' ta' demak. Ya, ghi' buru tengkon syuting, beri jajan. Adâ nang mulai kabbhi, Lè'. Adâ la mulai kabbhi, la. Ini aku tanya, la. Di maju ka bareng, ka? Iya, mulai. Maju, maju. Mas. No, no, apa? No, no. Bujin, cè' èberri'. Mas, ngono. Enjâ'. Bân tadâ' sè nyaman jhâjhân, Mas, selalu. Eh, pantesan bâri' entar seporo. Cè' èberri' rèya. Iyâ. Iyâ, dhuli totop. Iyâ, totop. Iyâ, ta' lebbu, jâ'. Ta' terkorban, jâ'. Cerrè', bâ. Eh, kita bukka' jhâjhân, kita congngo', yâ. Coba. Mara congngo', mara. Coba congngo', yâ. Tenang, tenang, yâ. Ini, bro. Oh, iyâ. Coba congngo'. Bro. Palang. Apa sè ngajhi? Ta' padâ babi bâddhâna. Ta' la jârèya, jhân komi wafer, kok la senneng polana berro' ghi, Bu. Coba, Dim, coba, coba, coba. Jadi, tong. Ghi bâdâ arepan tong, yâ, Dim, bân. Coba. Aduh. Padâ ghi, yâ, Pak. Padâ. Padâ kerècè'.